Salah satunya. Kan dia mah udah wayahnya. Disuruh kuliah, ogah. Disuruh kerja, ogah. Ngedekem aja kerjaannya di kamar. Heran sama dia. Ya elah bang, kenapa sih gerutu baik? Nih, Neng udah bikinin kopi buat suami tercinta. Makasih ya Neng, udah buatin abang kopi. Abang minum ya kopinya. Enak juga kopi buatan lu, Neng. Kalau terus-terusan begini mah, gak bakalan dah gua kawin lagi. Dah bang, inget sama umur, anak udah perawan lo, masih aja mau nambah bini lu. Ya elah Neng, Neng, nanggepinnya serius banget mamanya. Cuman mah, kalau boleh mah nggak apa-apa kali Neng, abang nambah. Jangan bilang kalau jadi laki, perabat lagi. Iya, bercanda gua. Neng, itu bagaimana anak perawan lu? Susah banget jatuh rumahnya. Gua suruh kuliah, ogah. Gua suruh nikah juga, ogah. Kan sayang banget ono, kontrakan kita bejibun. Duit kagak kepake. Buat apaan? Ya udah sih bang, biarin aja. Anak kita kan udah gede. Siapa tahu dia punya lelaki pilihannya sendiri. Ya udah lu panggil anakku sono, gua mau ngomong. Vira, Vir, mari Neng, panggil baba lu nih. Kenapa sih Nya? Manggil melulu, orang lain lagi tiduran juga. No, babe lu mau ngomong deh, rumahnya serius banget ya. Mau ngomong apaan sih, Be? Romannya kagak biasa-biasanya, Be. Nih, kan lu udah pada kumpul yang berdua. Gue pengen ngomong, lu dengerin dah baik-baik, ya. Mau ngomong apaan sih, Bang? Dari tadi mau ngomong ribet amat. Gini, Neng, lu kan lu suruh kuliah, ogah. Lu suruh lu nikah juga ogah. Gue mau buat sayembara biar lu cepet ada jodoh. Gue kagak mau dah punya anak perawan tua. Vitamin dah. Ogah, gue kagak mau. Apa-apaan sih, Be? Pakai sayembara gitu segala. Ya jangan masukin supaya aja. Ogah ah, hampir udah punya cowok lagian. Cowok lu yang mana? Kerjaan cuma ngedekem aja di kamar. Bodo amat, gue mau bikin sayembara yang pada ngebantu lu jadi anak. Ya elah, tega bener sih Bang sama anak. Anak kita kapan cantik, Bang. Banyak yang mau, udah gitu dia juga udah punya cowok kan. Udah lah, nggak usah bikin sayembara kayak gitu. Lah, lu jadi bini samanya juga. Sono lu masuk, biarin urusan gua. Awa, Be, jadi orang tua kagak ngerti amat sama anak sendiri. Dikata Pira udah punya cowok juga, kagak ngerti-ngerti dari tadi dah. Pokoknya mah jangan kayak gitu nih, Bang. Anak juga kan punya hak buat milih pasangan hidupnya sendiri. Kita mah sebagai orang tua harusnya support, ngedukung anak. Kalau anak salah ya kita omelin. Kalau anaknya lagi mau bener ya kita benerin. Udah yuk nih, kita masuk aja. Males gua ngomong sama bapak lu. Kalau udah katanya katanya, ayo Sono lu masuk. Rewel lah lu. Bodoh amat. Sewot gua. Nyebelin banget punya bini yang mana. Sayang aja cakep ini gua. Gua jelek mah. Berceraiin. Sewot gua mah di sini. Be, ayo pamit dulu ya, mau keluar. Mau kemana lu? Ah, pokoknya ayo pamit dulu babi deh. Udah, ayo mau keluar dulu ya, bye. Lah, bocah. Luntur baik. Belum gua gedik palanya. Bikin sewot orang aja. Gua telepon si Imam aja nih. Dia kan banyak banget akalnya. Buat sayembara, buat anak gua noh. Gua telepon dia aja dah. Malam, ada yang gangguin aja. Halo. Ngapa, Cang? Halo, Mang. Di mana lu? Di depan. Di depan. Cepet lu ke rumahnya. Gue tungguin nih. Ngapain sih? Ada kerjaan buat lu. Iya. Ada pulsa kagak? Oke? Tenang aja. Iya, ini sono. Bewel lama. Yang Cang tunggu ya. Masih tong. Assalamualaikum. Salam. Kaki. Bisa gua. Sialan bet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anu aja no, kaki rese. Bagi duit gua kali. Ilah ilah. Buset. Ngapain sih, Cang? Malam-malam nyuruh orang. Itu ngapa sih? Skuter panggul begitu? Oh, iya. Kagak ingat. Sini dulu, duduk. Ngapain sih? Malam-malam rentah orang. Ini Mang. Nih, gua mau buat sayembara. Buat si Pira ono, biar cepet dapet laki. Emang apa sih, Pira? Iya. Pokoknya mau dapet laki, gua pengen sayembara pokoknya, biar cepet-cepet dah. Terus nih, mari nih ya. Lalu bagiin. Nah, ya kali aja. Ada dia dapet. Ya, ini ngomong ada duitnya kagak? Tenang aja nih, ini mau kerjaan dulu, oke? Udah, oke. Nah, udah beres nih. Sekarang kerjaan lu nih, lu tempelin di sudut-sudut tikungan situ ya. Siap, Jang. Tenang aja, terima beres dah. Ayo pamit ya. Pulus, pulus. Agak lancar kalau ada pulusnya mah. Nih, Kan saya demen yang begini. Assalamualaikum. kita sisanya lagi dah ya, bonusnya. Tenang Cakep aja. banget. Iya. Oke, tidak sono. Pinter banget ponakan gua. Bisa gua andelin. Berangkat. Berapa sih ini? Nah, congklok pada gua pararin ah. Dapat lu. Nih, aki-aki ngadain sayembara mau pada ikutan kagak lu? Ayo, coba lihat. Coy, para babe, cari mati coy. Lah, gue ikutan apa mau? Siapa juga bebas, ajakin dah temen lu yang pada Babe ini. Babe, Ini emang ini anak kebening banget ini babe ini. Mau gua cari-cari nih dari kemarin-kemarin. Buset, kasihan banget lu kalau ngomong lu apa? Lu ya, gua balik dulu ya. Oke deh, kita lu ya, sana. tong ya. Iya, lu bebe lu, lu Udah, sana ntar nih. ke rumah babe ya. Ngomong-ngomong ngeker itu. Cari makan. Para babe cari mati. Kita lakuin dah. Cepat-cepat dah. Siap ya, kita bersaing nih ya. Ya, gua udah ikutan nih. Iya, lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jang, ono udah ya bilangin teman-teman Ada, ada banyak ada. lumayan ini hari mau pada datang. Ganteng-ganteng kagak. Saya nggak usah khawatir dah itu mah. Kan anak gua kan botol banget. Harus sesuai. Udah beres itu mah tenang aja. Elah. Kapan cewek datang? Ini hari Bener. Iya, Kita tunggu. Kita. Kopi apa? Eta. Harus buat ini. Ntar. Rewel banget lu. Assalamualaikum. Be. Be. Waalaikumsalam. Buset, siapa sih kedorongan aja? Udah lu kayak lu. Berisik banget. Perintah mulu, hati-hati.